Alun yr Arth a'r Iâr Fach yr Haf gan Morgan Tomos. Cedwir bob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i'r Lolfa am eu cydweithrediad. Thank you to y Lolfa for their cooperation. Un diwrnod, roedd Alun yr Arth bach drwg yn chwarae gyda'i deganau yn yr ardd. Ond roedd e wedi diflasu. Yna, fe welodd iâr fach yr haf yn hedfan yn braf. Ww, meddai Alun, dyna hwyl! Rhedodd Alun ar ôl yr iâr fach yr haf. Rhedodd Alun drwy'r lein ddillad. Alun! gwaeddodd ei fam, ond nid oedd Alun am wrando. Gwthiodd heibio i'w dad, a bu bron iawn iddo ei daflu ef a'i ysgol i'r llawr. Alun, dwrdiodd ei dad, rhaid i ti bwyllo. Paid â rhedeg ar ôl iâr fach yr haf, rhag i ti ei brifo hi trwy ddamwen. Roedd Alun yn drist iawn. Dim ond cael chydig o hwyl oeddwn i, cwynodd. Ond beth oedd yn ei boced? Balŵn! Dychmygodd Alun ei fod yn hedfan yn uchel yn yr awyr. Chwythodd, ac fe chwythodd, ac fe chwythodd y balŵn yn fawr iawn, iawn! Alun! gwaeddodd ei dad o ben y to ble roedd yn trwsio'r simdde. Ond yn rhy hwyr. Saethodd y balŵn i'r awyr, gydag Alun yn gafael yn dynn wrtho. O na! gwaeddodd Alun. Be wna i? Gwibiodd Alun heibio i'w dad a gollyngodd yntau ei bot corn mewn ofn. Hei, meddai Alun, mae hyn yn hwyl! Wii! Alun! bloeddiodd ei fam. Dere lawr! Dere lawr! Na wnaf, atebodd Alun. Ond nid oedd y gwynt yn y balŵn yn mynd i bara am byth. Ffft! Aeth y balŵn. O na, meddai Alun. Disgynnodd Alun drwy'r awyr. O! Disgynnodd drwy'r lein ddillad a glaniodd yn y fasged ddillad. Nid oedd ei fam na'i dad yn hapus o gwbl. Efallai, meddyliodd Alun, nad ydy arth fach fel fi i fod i hedfan, fel iâr fach yr haf.